Shalom oras madihita saluhuna. Adora suta bigetur jamita martanyang mahita. Dame ni dibatana sumuru sian saluhuna roha. Ima mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Diamudo nga sa porsyaon di bagasan Kristus Jesus turpuk jamita minggu parjolo dung Trinitatis sa pusada Juni 2020 imana tarsurat di Matius bidusia mamuka mesian ayat 10 sahat rudi ayat 26 sonoma didok di situ. Uju di hatau dope hata odeng tunasida lungaro sadahal nasangap marsoba tuibana uhuma didok ipe mate burukku alai romaho mangapeho tangamu tuibana asa sumuang mangulu. Jadi hehe ma Yesus rabdo sisianna lahu manghutton ibana. Dungi tongomma adong sada buru-buru nata maningon bulanon liling 12 tahun naro siap pudina majama rabu ni ulusna aininna rohana di bagasan nanggo pala ulus na hujama mangulu maaw dungi humusor ma Jesus dibereng maibana laos nin nama pos maroham alinang hapor siyaw mido na panguruhoko dungi hipasma buru-burui olak nina sangobasi asa dosa Yesus roh di bagas minasangapi di idama akka pangodasi dohok natorok oru jadi di dokma lao mahamu ay dada namate si butetor namudum do jadi di parekeli nasida do ibana asa dugi palao na toropi bongok maibana ditakuk matanganna jadi mulak mangulu madak danahi dungi sarma baritai tunasa luati ima sahakna dia mulu asa porsyao molo didok hata adaliman ima sada bentuk ni parbui ni rempah-rempah na met-met na gabi bahan bumbu parmasak ni halak batak na dibay mau tulopan manang tu arsik manang tu naniura dot akka si pangano na asin molo dibay ni tulopan ni gabi angurma tabama tabuna. Jadi molo tapake hapur syaon ima andal iman manang andalkan imanmu lapatan na pangasahon hapur syaon molo ditaringoti hapur syaon tutu taingok ma iya hapur syaoni tubuh siar roha na tumangihon siar roha na makanguluhon siar roha na makatidakko. Jadi molo didok porsea dang na martudu-tudui tu daerah tu basa. Didok porsea na marlapatan mangulu jala marha porsyao uhut majalo haluau dok las di roha diak kasih hirimo siat Tuhan.
Jadi dia mulu kasa porsiao di haroro ni Yesus laho patupahon pakubasion marhite na mangajari hu patupahon na pamalupon adong masahala na sangat na margoar si Jairus marsobat tu ibana lasuhu madok ipe mati buruk jaladong pangiduan ni si Jairuson asa roh Yesus mangapehot tangan na tuburunay asa suang mangung ditiki na mardala Yesus rabdoh akasisiana adong matongon sada parupuan na menderita penyakit tamania nganon bulanon manang menderita pendarahan naung liling na 12 tahun yetong rohana dum dijamai bana rabuni ulusna malumah dihilala manang mangulu may bana. Jadi di parjupangan na do Yesus makorhon hanguluad do ngaluaw tu parupuani na masihol dihama malum misahita. Nasada rosyan habuk ni roha mangidu asin ni roha. Nasada parupuan na marpos ni roha dihapur siyaw. Bui di panggulu Tuhan Yesus imana mati namangiu dia mulu ngasa porsial sasitong na diboto si Jairus do ia hamatiani namat cejurbut ia hamatayoni ima sada si taunon na menyedihkan alai aladong doha porsial na marhite si taononi gabe hapursion naido na pamunakon jala gabe taruli di haduao marhite siya buruna dia mudo nga sa porsiaon laos ipe nang ditonga-tonga ni hapur tibionon tabereng rupani ngulu niya kadongatan na sangap na marpangkat na mura alay molo cupang si tao noni dang margu hape na sida ala ni balga ni hapur siyaw do pos ni roha do at biyak kasih hirimon asa daputan haluaw dang ala ni pangkat dang ala ni hepeng dang ala ni hamuraw asa bebas malua daputan haluaw tabereng takas nakiparupuan na makirim di rohana hola majama rabuni ulus ni Tuhani daputan hanguluan ne baru mana ima malum siyang paksahit alani madiamu sa porsiaw di dodo rohani Yesus dua kasih tahu na masa tu si Jairus di boto Yesus do hacik ni parsirangan ni hamatian jala radidu mana rabdo sisian na makalaputi lahu panguluhon do mangapuli keluarga si Jairus suwaksoni manak parupuan na tamaningon bulanon nang liling 12 tahun liling na alani hapursaw na malu sahina jadi molo tasalukiti jala tabereng di parguluatta molo gudak pe uang gudang padaraman ningulu dangi na utama dalam lau pamalupu nakasahi alai dia do dalam lahu pamalupon na sasay jumulur sa sitong na ikonarok pos de roha pos ni roha di Tuhani so pos ni roha ni parupuani nang bibereng Yesus marhite haporsaw na di pangulo ibana dumisihak ma jadi sotuli yetong rohatta molo rosa hiti tupu di tonga-tonga ni ngulu ni keluarga
unak parjolo lului hamu hepe. Alai ihot hamu maha persyamu. Tutu di tonga-tonga ninggulu anggo berusaha do dia do dalam nagabi malu ni narohatta. Na paling utama si odol honopta, si ingototta, marhite si an habursiaoni, adong pos ni roha di bagasa Tuhan ini. Ima dalan, laho martanyak tu Tuhan. Ido tindakan na utama di habursiaoni. Unak saya mangalului paru batu-batu. Unak saya mangalului datu na ujawo di dia. Sitong do memang banyak cara jalan ke Roma ini. Banyak cara dalam mengalului hama malui sai. Tu dia pe ikut terdong. Molos yang ajol mau. Disomba di patuduhon dua contoh di luar dugaan hajol mau. Na parjolo menak kisah 12 tahun parupuan pendarahan. Disihol ni rohana di hapur siauna dapotan haluau. Dapat dua na mati bui di pangun. Ido panidangyo ni hapur siauna na tugu. Ima marhite na adong pos ni roha. Unak saya tu matangis. La 10 hari ope hita saya tu matangis dan bui mangulwa kena mati. Banyak dok akka edi Roma tuau kamu akan naluja jalan asora asa hupasona kamu. Adora soro hita tu Yesusi asa di pasonang rohata asa di leon haluaun tapaduhom na dong hapor siaw do pos ni rohata di Tuhan. Amin matanya naita. Ali Tuhan di bata amanami na marabangsa bang bijak. Asima roham dihami Tuhan. Homa Tuhan na pangulung hapor siaw nami asa mangulu marhite na dong pos ni roha dihami. Marhite na yakit duhami jala porsia. Nabui Tuhan diweko akka tadda halongangani marhite ni hamamel yak kaparsa itu leo marihani Tuhan apor siaw na tubu tujulano law mangdudak ka ulaw do panguluman asima roham tangihom mapaniwan nami di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Shalom madihita saluna.